Ini cara memasang jarum di pintu gedung walet. Supaya burung hantu tidak mudah masuk. Ini pintunya yang sudah dipasangi jarum. Oh, sudah gelap. Oke, mungkin itu saja. Siapa tahu teman-teman yang baru mau buat gedung walet agar kiranya bisa memasang jarum kurang lebih 100 yang dipasang di papan, terus dipasang ke depan pintu walet. Mungkin itu saja. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.